raştay kerê. Bêrê ewro ma pêro pê de kayê kay kerê. Zek ma komara xwu ronaya, komare ray kerê. Namay welatê xwu bêrê ma Dimilya pa kerê. Rengê ala Dimilya herre, kirwas û adir kerê. Paytextê xwu weçînim ez vana Dêrsim kerê. Ê ke na ray de şehîd bîyê, tew xwu vîra mekerê. Serkaranê xwu weçînim, meclîsê xwu akerê, bifikirê, bigeyrê, serkomarî peyda kerê. Kotî de bêkesê, nêçarê, mihtacan name kerê. Nêweşê mîyandê cayan dirbeta derman kerê. Dijmenîne heram, dijmena werey kerê. Erdanê axaya bigîrê, citêra ro vila kerê. Dimlîda xwu ya dayîre û mekteba pêrin akerê. Kesî bêkar nêverdê, goreyê ci kara para kerê. Bigeyrê rojanê weşa, kormîşkana ca kerê. Qezencê welatî eşkere û adîl vira kerê. Na kay ra hes bikerê, biramê, derg kerê. Çend weşa kaya wina xwu rê edet kerê. Qeyret û namûsya bêrê pê, qet sist mekerê. Bo hêrsa û hewesa kaya xwu do raştay kerê. Ê emşo zî bes o. Bimanê weşey de, wa sereyê şima nêtewo. Se kerê, derdê ma ziwanê ma. Ma do vinî nêkerê lo. Bimanê weşey de.